Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 14 tarík Februari 2026. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrut. Hotá no hoidde deri ór. Bout kiyé buzedde ite óno bigiri gel goi ni enkor. Dini hamolla bigirile iba asté asté jahannamor hañsa dóre deri. Ziyán dini ham asé, yíanollai hóraf ói zongói, asté asté jahannamor hañsa dóre. Dini ham hoódde yíanor fúañti faida asé dóile, to faida éçe uore zodi faida uddá cóo bigire uddá óile, tóile tuáñlla faida mani tuáñr decór ham goródde. Ek to ki dini ham, éçe tuáñr decór ham. To tuáñr nuksan tuñí gorór. To Allah bekkúnore rahámot gorók, sámotte Romzan ekkán aiyér. Toiyari goró ruza dóribolla. Gelle bosór accíl, bout fuañijja aijja, e bosór nái. Aiyédde bosór tuñíyo no táiba. Ruza dóilleó moribá, ruza no dóilleó moribá. To ruza hoóde yían ekkán dhoóñr foroz, yíanor uore zodi tuñí yían zodi adai gorí faro dóile, Allaye suafor uggúa mousum, fottí dinna mousum de asé, de asé, nomás foron, faille sodeka zekat don, uba óilde suafor uggúa mousum. Iba Allaye hás diyé de. Insán guná bicí óibo, guná maf goríbolla ekkán ek mac uggúa rasta diyé de. Ibát guná maf goró. Ibár mazé guná bicí. Zattú asé íte guná maf goró. Ar zattú guná nái íte suab taratari lo. Bicí gorí suab lo. Yomul kiyamotor mazé zeto suab bicí óibo, eto ítalla faida bicí óibo. Íte bicí jonnotor mazé ciz ókkol hásil gorí faribó. Ala kulli hal, main mouzu óiye de añárar kessú hotá hoó. To bekkúne acá gorír dini hamot toiyari gorór. Torbiyot gom no. Añárar gura koum tíaye Bangalor bút óiye héçe uore kessú acá gorér. Héçe uore kessú acá gorér de. Sorkar ibá gile goi, ó ma, folana sorkar bicí gom. Sorkar ibá gile goi, folana sorkar bicí gom. Yían niyot to nái de wa. Nizor bafore baf hoóle baf dhaki zettót baf banai no farir. Toi foriyar gín óile bafi sinti saá deri. Foila sorkar ar uggúa accíl, íba dái giyói, mazóttu uggúa accíl, íba accíl, íbaye kessú goijjé, sorkar ar uggúa accíl, íbaye ebbere lorai lorai maijjé. Mazóttu uggúa sorkar accíl, íbaye dóriyore ebbere neta uwá dóriyore bon gorí dijjé. Allar amor eriya. Yar uggúa sorkar accíl, íbattú tuáñra acá goró, íbaye kessú gorí fare falla hoi. Zeto ane wala nosol ziín asé, ane wala nosol ziín asé, beci issá 90 fisót bura. Bafottú baró fua bura. Hotá buzón né? Bafottú baró fua bura. Yáni ki, tuáñr baf zeddúr gom arailla farailla de duniyai, duniyai dinilla, tuñí yáttu baró 10-20 parsent hom. Gom mogor tuñíyo honó dhoilla diri. Toi sorkar gibá giyói, híbayó gom accíl. Yá aiyér de íba, íbattu ar ekka hom gom diri. Étalla bicí ummid no goijjó. Bicí ummid no goijjó. Bicí ummid goríba de. Ar ebbe ummid eriyó dine bálaiyó kiyólla, Allah asé de étalla. Ummid eriyó dine bálaiyó, Allah asé de étalla. Bicí ummid no goijjó, edún hásel gorí fari, ímballa hoi, óibar nái. Acá gorónir fut morok bóle, acá gorónir nek morok. En hoóde Rohingya hotár mazé. Toh ane wala nosol zotto din bodin hóraf aiyédde, hé hísabor uore yá zibá sorkar aiccé híba tuáñralla gom óibo de. Beci noóibo deri, insaniyot, hotá tura moro óile ki no táibo, no táibo, ítarar bútore ítara goríbo deri. Uggúa beggúnottú acá accíl, Jamaat Islam aibó, ítara héen goríbo. Éilla uggúa acá beggúnottú accíl. Jamaat Islam aiccé, tuáñra no dekó de. Yián tuáñra hoi no, Jamaat Islam aiccé. Jamaat Islam Bangladecót aiccé, tuáñra no dekó de. Lekin tuáñrattú lagedde ítara no aiyé falla, héen lager ítara aiccé. Ítara ham goijjé. Hoñtté aiccé. Hítara uggúa duniyaittú añzi gil goi de, en hodún manúic sorkar agor goiye duniyaittú añzai felail. Toi ítara yá ze aái faijje, 20 óttor gán, 100tán sit far. Yá de uggúa aái faijje, uggúa ítara, ene, iín óile ki aiccé re, sámma ham goríbo de. Yá eddúr aái faijje, sámma arekká gile faribó. Yar bade arekká gile faribó. Hotá hoitó. Toi ítara aiccé, tuáñra no dekó de, ítara gin, ítara aigiyói, ítara zin. Ebbe naiyóttu aiccé yá, mane nai de muttú ibáre hana mo bála hoódde. Ítara decór mazé waz gorí no fare de héen hodún manúic. Uggúa waz gorí bolla waz sára di no fare de héen illa hodún zagar mazé zodi ítara 20 óttor gán, 100tán, 150tán sit faren hoilé, 20 óttor gán sit faiyé en hoilé, ítara in beci, ítara beci aiccé. 70 fisót nai de intu, zirottu 70 fisót. Zodi 70 gán sit faile, 70 fisót ítara age giyé de yá. Toi ítara kúci no gorí hone, ítara beci kúci ónor hotá, bema, bema, bema kúci óibo ítara. Ítaralla hoggúa dariballa, dariballa, buddó, buddó hoiyóre, gan tan hoggúa gaiyé diya, gar kestet wa gorí felaiyé. Ítara hé kisimor kúci faiyé. Ebbe zirottu zodi manúic uggúaye 70 issá, 80 issá zodi faida fa, toi ítarattú beci kúcir hotá no né. Yián faida óiye. Ítara no fade no, ítara beci faiyé. Yián etminanot táko. Bahár surot, Allattú baró behétor kiyé no buzé. Allattú baró behétor kiyé no zane, Allaye sob gorí fare. E halotor uore, tuáñtti Allar uore cót fisót ummid raká foribó Allar uore. Yar baade zaiyóre e hátgana hode musolman hísafe, ziran hísafe, e hátgana modot faile kiya en hoiyóre ai fariba de. Oinno part, dol, mol, manúic, insan, in. Kiya hádis Kurane bizinisore support no gore. Hádis Kurane bizinisore support no gore. Hoódde manúic uggúaye uggúa kengori solor, hoódde diyan gor keriya diyum. Ar zonor fusar goille kengori solor, hoódde fua duwa ham gorer. Ar zonor fusar goille kengori golor, solor, en hoile hoódde gari siyan ka fasan keriya diyum. Ekkán tejariyotir ya, hádis Kurane inore support no gore. Hádis Kurane hoódde sirif tore Allaye hábar de. Kende? Sirif tore hone hábar de, sirif tore Allaye hábar de. Toi tolla saidotti tuáñre hone giyé zodi modot goribo dhakotti, en hoódde óile. Dhakotti hone giyé modot goribo en hoódde óile. Tóile yián ummid sára hotá. Tuñí sirif Allar uore etobar táko, Allar uore magat táko, Allattú ziyán gorá forer yián Allattú magiyóre goró, baki duniyai tuáñr théngot tole. Kiccú goi no fare. Illa kiyal goijjó. Nuh alaihissalamor zobanar mazé, Musa alaihissalamor zobanar mazé, Feruwanore ki goijjé? Nuh alaihissalamor zobanar mazé buri uggúa accíl de híba, híbar halot hondilla óiye, héndilla nizor fuare basai no fare, Kenanore basai no fare. Ki hoiyé de? Nuh alaihissalamor fuaye, añí óittor gos. Mura asé óittor gos. Tor Allaye hédun faní di faribó né? Hoilde, ó fut, no, Allar azab aibó de, faní aibó de, no, no, no. Te tolla Allar amor gorí diye, ya, ar no dhakis. Nobi óiyore zodi nobir fuare faida di no fare, nobir bafore faida di no fare, Hozorot Ibrahim Kholil bafore faida di no fare. Nobi óiyore zodi nobir sasare faida di no fare, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sasa ókkol faida di no fare de óile, tóile ummid kiyór hañsé nai? Ummid hone kiyór hañsé nai? Acá hone kiyór hañsé nai? 100or mazé 100 Allah, Allaye faredde. Nofa nuksan hone kiyóre hone kiyé di no fare, lekin añára mani hom gorí mani di. Añára kende mani hom gorí mani di. Te yián Allah buliyóre Bekkún báiyain de aramot táko, gom táko, incáallah. Hotá dim deri, dua goríba deri. Torbiyot hoódde rotát fori gile goi ki torbiyot thík táke niya, hoto dóilla pressure táke duniyabi. Allah bekkúnore gom gorouk, Allah bekkúnore gom rakouk, Allahumma amin. Incáallah, añí dua gorim, samme Ramzan aiyér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.